Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbagngal daw, Rabi, when oras yu amin, kadrama kalafeng, kabianong bianong. Intay man pa'y wayaan, dagiti na ikablatayaw, sagbangin dayo, biding-bidingan, kaskada sukil-sukilan, ti surat dayo na ipagayam. Naragsa ka pa nagdangag, kinipagayam tayo Linda Passion, ditanay Kuwait Middle East. Shout-out, kinipagayam tayo Gleb Beltran. Naragsa ka pa nagdangag, kinipagayam tayo Michelle Hugo. Shout-out ni Herme Florante. Makablawan, ipagayam tayo nga Imelda Velasquez, ditanay Riyadh, Saudi Arabia. Naragsa ka pa nagdangag, kinipagayam tayo Jasmine Rivera. Kan makablawan, ipagayam tayo Marites Trinidad. Bueno, ti surat ngintay, ikan biyagita kat naggapo kinipagayam Larry, ngam dinan inlanad ti address na. Kastiman ti surat ni Larry. Kan kamang bianong na imbag nga oras yu amin mangbukbukali ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Awagan dakla ko man iti Larry. Nakapagsuratak, takayat kamanmat nga ibinglay da iti kapadasak. May sak ng ordinaryo lang empleyado idinamamok ni Valerie. Adda mabalinda ket nagayataken ko na. Saan nga raw nagbalin at tubeng ti estado na iti biyag iti panagdaton ko kan ko na. Agingga nga inaklunak. Kastiman ti Rogina Mang Bianaw. Agingga ita, kasladyak palapat ken inaklunak kon Valerie. Apay, pagduado-am ka diti panagayat ko ken kalari. Ne, sana kasta. Impagarap ko nga minawan apolos ti kayo mo dingag dita puso. Tas anak mo tabak na nga kaskan ka. Ngam nabak nang kamot iti nasaya at nga aramid. Ada na talga da trabaho. Iso asaan nga rod nga agbisin ti pamilyam. Ngam bak nang kayo. Adayo ak no maidasig iti panagbiagyo. Apay nga rod anagdaton ka pa'y lakanyak. No ibabamot lagayam ti kinataom. Valerie. Diyak kaya't nga ibabam ti kinataom, Larry. Gaputa uray asino kapay. Ay ayatan kalat ta unay-unay. Agyaman ak, Valerie. Kastakmat kan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Sapel ako ma, tadinto agbali ti riknam para kanya. Narabyan kamot anagawid, Larry. Kutno itay pa analpas si trabaho. Kung amin nanang, kadwa kita ni Valerie. Jay baknang anubiam. Asino pa'y kumati sa bali nanang, isulang mo tinobyak. Ay, Oh, apay nanang, pirmi mo ti senayo. Kaslada tinadagsa na parikot yo. kasanaw kat si kati pampanunutag anak kao. Apay nga minasyak ti pampanunutan nyo. Baknang tinagtaudan ni Valerie a pamilya. Kundwa dala nga kabsat.
Idinto ta si kaket ordinaryo ka lang nga empleyado iti may sa akumpanya pagtrabtrabahuam. Awan ti karkarit mo kan kuan na. Ni nanang met, ibabadak lao na yun. Saan akasta anak ko? Isu na laeng tapang panunutek ti mabali na mapasamak iti masangwanan. Kasanaw no agbaliw ni Valerie ken ka. Kasanaw no maamiris na apada na gayam abak nang ti kayat na. Dakkel, ti panagtalag ko kini Valerie nanang. Amo ka din to agbaliw day jay. Angem kasano nga ruden no agbalew. No, kastaman bilang, anya nga rod. Aklo nagtigasat ko. Jakmat mabalin nga ipilit ti bagikan ko na. No, maamiris na saan gaya masyakti kayat na, nanang. Nana, awatan nyo dagitoy. Nagadumeten dagitang inyeg mo balasang kaw. Di magasak namin iti grocery, Nana. Ala, aglis kayo laangan, ta siya kon ti mangipan iti kusina. Ay na, agyaman na balasang kaw. Mabiit laang, Nana. Ipan ko laang dagitoy iti kusina. Nagustuhan nyo kadimat laang dayto inyag ko amerienda tayo, Nana? Oo, ang balasang ko. Ay na, nagdakkel mo ti gastos mo ngay may si marungkar dito'y balay. Pakaragsakak dayto nga aramidak, Nana. Balasang ko. Pasensya kayo no imay kayo dinistorbo. Kaya't kayo nga na makasarita kan makasango nga agmerienda. Ay na, syakit di at agkid daw iti dispensa kan kabalasang ko. Naistorbo kan gapo iti umay mo dito'y balay. Anya na istorbo? Sa anak pulo sa na istorbo, Nana. Tapakaragsakak launay tiyo umay ko diti balayo. Ay, agyaman ak unay, Valerie. Takinayat mo di anak ko nga oray saan kami abak nang akas kada kayaw. Awan matipilpilyan tirik na, Nana. Ay ayatak ni Larry. Kat ayatak tulat nga uray asino pa'y. Itay ka palagahan diti balay. Isumatla di mo sungsumbatan dagiti awag ko kan ka. Tani nanang matganti kinasasaom. Pasensya ka na. Naka-silent mat gayam di cellphone ko. Isojak nakitkita dagiti awag mo. Awanan yaman na. Tani nanang matgayam ti kinasasaom. Agre-react ko man no sa bali lalaki ti kinasasaom. Kan nang ipapayamit atensyon mo. Bayat ti panangawag ko kan ka. Sika talaga. Awan mo ti sabali apang ipaayak iti atensyon ko. No di si kalaeng. Agyaman ak Valerie. Naghasatak ta inayat naklat ta iti likodan ti. Aday ta ka manen. Ibabam manen di kinataom ako nak. Valerie. Tinasayaat, agawid akmatan. Amok na dupay tinapatag nga aramidam. Sige, itulod ka na di balayo. Saanan, tadamot ikotsek. Agi na nakakit din. Taamo ka na banog ka naggapo iti trabahom. Sigurado ka? Alangan mo't nga itulod na kiji balay, kalpasan na, ag-commute ka mo't laang nga agawid. Iso asaanan, siyak laangan ti agawid. Tinapatag kat makaina na ka mo't dan. Siguro, saan kayo mo nagduadwakin ni Valerie, nanang? Awan mo't atalaga ti panagduadwak ken kuana. Tanakitak mo't anasingpot atalaga. Iso na laeng ta ti pampanunuta ket ti estado yu iti biyag. Nanang. Ang tangay makita ket ay ayaten yu atalaga ti tunggal maysa. Awan nga ruden ti panagked-ked ko iti relasyon niyaw. Agyaman ak nanang. Sapay la kumangaraw tawan to ti rumso aparikot yaw. Bayat ti panaglabas ti panawain. Amo ka saan maawan ti parikot nanang. At dalatang at dati tumpuar. Ngam siguraduak asan to aday ti mamagsina kada kami kini Valerie. Anak. Nang runa kat plano ko na ikalaysa. Anya? Day ti plano k nanang. Kahit ko talaga na ikalaysa ni Valerie. Sigurado ka ka din iti dayta. Uwan nanang. Iso na lang, tadyak pa na ibaga day ta plano kan ko na. Apay, nakasagana ka ka din amang ikalaysa ken kuana. Idi nagdato na kini Valerie.
Nakasagana ako ni ti kanito apan ang ikalay sa kankwana, nanang. Siguro, dahito yung ti panawen, tap ni bagak ni Valerie ti plano. Sapel ako mga tasong bata na tawag ko kankwana. Hello, Larry? Agyaman ta silong batang tawag ko. At ako matinapatag ibagakan ka. Kasta ka di? Uray siyak, adamat na patag nga ibagakkan ka. Ha? Anya dahit ha? Ibagampay nga umuna tinapatag nga ibagam kanya. Sikapay ti mo namang ibagan, anya di ko naman napatag ibagam. Ada travel ko inton bigat. Papanak iji London. Ha? Ne, kunak man na mabayag-bayag irurar mo man nandito Pilipinas. Kasta mo ti kunak. Nga mo sa anak ka makaid na, no jak makatravel iti makabulan. Iso ang mapanak iji London. Kasta ka di? Sige nga Rod, inton sumangpot ka lang niya ibagak ti gagarak. Ha? Ape nga minadi mo pala ibaga ita. May mait mo't lang ito nagawid ka niya ibagak. Sige, enjoy mo lang ti travel mo, Valerie. Kasta ti sitwasyon may kini Valerie Mangbianong. Nasumag-travel kakadwan na dagiti gagayem na weno saan uray may sana. Rumorlat tayo ti pagilian. Sana mabalin asan nag-travel iti maminsan iti makabulan. Manmanupay kit din ti maminsan iti makabulan. Takadwan na mamitlo iti makabulan nga awan diti pagilian tayaw. Diyak nga rod maibagbagakan kwa na ti plano ka pa nagkalay sa me ta makumikom iti panagtravel na. Aging gana adan kami matlang iti kanito nga agsarita Mangbianaw. Kahit kung agkalay satan, Valerie. Ha? Sapel ako matada ti panakaikarik amang yawis kan kay ti panagkalay satan. Larry? Oray kas kasano, adamot ng ornong ko. Adaw mo na ipang rugyanta kan pagkasarta. Di kagdanag. Tasan lang asiksikat ti aggastos iti panagkalay sata. Ha? Jakmot itulok asiksikala ang ti gumastos. Ta sigurado asaan nga itulok da mamakin papa, asiksikala ang ti gumastos iti panagkalay sata. Kababain mo't katakwada. Duatang agkasar. Iso arumbang langarod apag tinulungan tati amin. No kasta, umanugot ka makikalay sa kanya? Siyempre asino pa'y kumati sa bali apakikalay sa no di sika. Sika nga rod tinobyok. Tiamok kami no di mo pala kaya ti makikalay sa kanya. Iso agyaman ang klaunay, no manugot ka gaya makikalay sa kanya. No kasta, nagsarita kayon kini Valerie iti maipapaniti panagkalay sa ayaw. Kasta nga rod nanang, awanin ti makalapad iti panagkalay sa amin. Kahit nakasaom ka din dagiti dadakkel na. Datayo ti sumango ka dagiti dadakkel na nanang. Nasaysayat mo't lang no formal ti panangkid daw ko iti imat anak da iti panangkikalay sakyan kwa na. Sa bagay, nasisingpot mo't siguro dagiti dadakkel ni Valerie. Tanasingpot mo't ti anak da. Namin anumot na nadara sa nakasango kita. Kat awan mo ti mako nakiti kinasayat da. Nga oray no baknang da. Nasaya at no kasta anak ko. Tanarigat ti mga asawa no tagibas sitenda kalaang dagiti agbalain akatugangam. Sigurado kan iti dayta plano yo kanilari? Wen daddy, Ang mga no makikalay sa ka kanilari ngem saan ka pa'y matgayam, anakasagana ang makiasawa. Kaasila ang jay tao. nakasagana akon daddy. Sige nga rod no kunam anakasagana kan, saan kami nga rod ngagbalin atubeng iti panagkalay sayo. Agyaman ak daddy. Ngem da ito iti laglagi pem. Sa bali ti biyag ti balasang iti naasawaan. No itakat siksikala ang tagdisdesisyon para iti bagim ken iti amin nga aramidem. Sa balin no maadaan ka iti asawa. Ta ikabilangam ti anyaman a kapanunutan ken desisyon ti agbalin nga asawam para iti biyagyo. Daddy,
Iso asaan analaka ti makiasawa? Saan ang mabalin nga aramidem ti nakairwam mga aramiden, adi mo iramraman ti agbalin nga asawam? Di kayagdanag, Daddy. Nasingpat ni Larry. Kat amok amaw-awatan nakto dayjay iti anyaman a pagkurkurangak to iti relasyon mi. Nang runa no agasawa kamin. Ibagbagak laeng ti agbalin to abiyag mo, no makiasawa kan. Isu adi mo nga rudyaleng aleng ti agbalin to abiyag mo, no agasawa kayon ken ni Larry. Sa pela kumata si kanton ti makaammo amang paspasensya iti anyaman na pagkurkurangan ti anak mi, Larry. Sir? Nakita kmat ket ti kinasayaat mo, ngam amkaklaeng nga amangan no dumteng to ti kanito adi mo maanusan ti anak ko. Nang runa ket sa bali ti nakairuaman na. Amangan no inton agden na kayon ket adunton ti deyo pagkinkin na awatan. Ikagumak nga awatan, no nyaman dagiti ugali na adyak pa mo, sir. Anya nga rod kat na iromet iti panagbiag an alwan iti sidong yo. Agtalaga kiti kinaimbag mo, ket sapay la kuma tadi kanto agbaliw ken kuana. Imbagak mo ten, sir. Aramidik ti amin tap nagbali na ka na sayaan nga asawa ti anak yo. Agyaman akno kasta. Sapay la kuma ta nakarkaro pay at tumibker ti relasyon nyo no agasawa kayo ni ti anak ko, Larry. Pagyamanak launay no, maikariti anak ko ang maikamang itibak ng akas kada kayaw, sir. Anya ka kadisenyang. Apay ket din asaan ket nasingpet ti anak mo. Tingarod anak ko tinagasat ang makiasawa ken ni Larry ta nasingpet ti anak mo ken nadamat trabaho na. Saan na abisinen ti agbalin nga asawa na. Sir, Isaano ko na anagasat ni Larry ang mga asawa ken ni Valerie nga anak ko. Para kanya, ni Valerie tinagasat ang makiasawa ken ni Larry. Sapay la kuma, tamaan anusan ni Larry ti anak ko. Ta sigurado nga uray no nabayagen ti relasyon da. Ado pa iti didaam mo, maipapan iti ugali da. Nagmayat matanti na may amli ti pagnaedanta. Diyak namin kahit nga dati makunam, no makakaratan dito ikalpasan di kalay sata. Bakante laang da ito idi may takinita, sakbay ti kalay sata. Ngam ita, kompleto mo tan iti kagawaan. Ininot ko at talaga kinargaan kadagiti kasapulan ta. Agyaman ta magustuam. Launay magustok launay. Iso na lang, tasana kasi jibalayo ti kadakkel dahi ti pagnadanta. Anya ko ma, doa talaang mat nga agnaed dito Isungan anuan ta kumangay ti dakkel abalay. Naimbag to laangan no dan anak ta, takasapulan adakdakkel to ti pagnaedan ta. Sana bale, ikagumag ti mang patakder iti medyo dakdakkel ngam dahi ti pagnadanta ita. Takayat kumat komportablen to dagiti agbalin nga anak ta iti pagnadanda. kumusta kayon dito'y balayaw, anak kaw? Mayat mo't nanang? Saan kayo kadi amarigatan? Saan mo't nanang? Uray kaskasano, mangmangan kami latamot iti mamitlo iti agmalam. At dapay merienda na daytan Imbag no saan ang maikawan ni Valerie? At dapat lata siguro ti panakaikawa na. Ngam araramidag mo ti amin, tap nagbali na komportable ti denak. Ay uwan gayam, ayan na kaday. Rimar nanang, sarakan na kano dagiti gagayim na. Awan mo ti kukuan na diti balay, isa pinalubusak latan. Ay kunak man no adda trabaho na iti negosyo ti pamilyada. Adamot lang talkan na ijay, isa mapanlaag no kasapulan da. Kasta aya. Nairuam at talaga akanayaw nga adda ti papapanan na. Saan nairuam ama ibalbalay?
Husto kayo nanang, dayta talaga tinakairaman na. Isuaman manumot nga rod, ang maabutan nyo dito balay, tunggal umay kayo. Ididamo ang panagdanamik ni Valerie, kalpasan ti kalay same, ikagkagumaan namat ti agtalina ti balay may. Madanon kumad na dumay ti balay may, no agawid daki ti malam, kalpasan ti trabaho. Ngami ti panaglabas ti aldaw, manmanu kami nga agkita. Awan pulos amunang aramidan iti unag ti balay may. Ultimo agsagad ka na ginaw, kat dinapeam mo apulos nga aramidan mangbiyanaw. Awan pa'y lang ni Valerie diti balay. Ngam, addamot na nga na ni ti lababo. No kasta nga rod, nagawidan ngam pimanaw manen. Iso na lang, tadi na pa inugasan tinanganan na. Tinasayat, so katakon to'y kawas ko iti opisina. Sakbayang talusak diti balay. Sana puno sa may balbalay ni Valerie. Manmano kami pa na makapagkita. Napanan naman nga tan. Asino nga to dayta? Ha? Nanang, da kayo matgayam. Naggapuak ije ilay, apag isumot alumabasak dito'y balayaw. Isu adim magasa kun Nanang, Agmay may sakan sa amat dito'y balayaw. kasta nga rod nanang. Ayan na nga ni Valerie. Nasurukan adwa abulan day dinaudi apan nakakita ken kuan Ay, diyak nga rod na danon manan diti balay. Nagado ti papapanan na, sa napulo sa may balbalay. Anya? Ala, umunog kayo nanang, tagmerenda tayo pa eh. Ang pasensya kayo diti balay may tanay, naggulo. Sana mas asikaso madaldalosan kan maornos. Nang ronan ada trabaho kiti opisina. Anak, panagkunak, mangala kayo laangin iti babaunan niyaw. Tapno adda ti mga sikaso kadagiti kasapulan niyaw. Nang runa ket saan ang maibalbalay ni Valerie, ken adda mo trabaho. Nanang, Madlaw asaan ang may istimar da ti balayaw. awan ngamin amo ni Valerie nga ramidan nanang. Idinto ta kanayon ba't nga ada kiti trabaho. Imbag ko man may balbalay ni Valerie. Ngam manmano kami pa ngagkita. Kasi ta, awan manen. Madian, no awanan ti panawon nyo iti tunggal maysa. Nasing puti asawak. Ngam sana pulo sa may balbalay nanang. Sana pulo sa makatal na iti unag ti balay. Kasanungay dayta no manmano kayo ngagkita. Kasla saan kayo nga agasawa. Ay, awan maramidak na. Kastamot ti nakairawaman na panagbiag. Ti ag-travel. Ti mapaniti sa di naman na kayat na mapanunot na papanan. Wan angem addan asawa na. Sa baalin ti biyag na idibalasang. Iso arumbeng lang arod abaliwan nan ti taray ti biyag na ita. Taaddan asawa na. Iso akasayaatan siguro no mangala kayo no itikad kadwayaw. Tapno addamot ti mga sikaso kadagiti kasapulam no awan ni Valerie. Saan na masapol nanang? Saklangan ti agadyas. Sa nabali, ta nairawamag mo ta mga sikaso iti bagik nga ore awan ni Valerie. Wan angem sa balilatan no adda ti mga sikaso iti kasapulam. Tamabambanog kamot iti trabaho nga inaldaw. Kabailak nanang, isadyak karod kasapulan ti sabali akad kadwa ti balay. Hello, Larry? Valerie, ayan mo ka di. Kurak man o gawit kay tan. Pasensya kan, Larry. Adak dito airport ita dito Japan. Anya? Ata ka dito Japan. Idinto tata ka lang iti Taiwan di Kalman. Kurak man o gawit kan. Ada pa yan ti aramidak dito Japan. Kan agkita kami iti may sa agayam ko dito ang naggapo iti Spain. Ay, di mo pa yung kanya kasan ka pa yung kaya mamakawit. Orek nga oray di panagawit mo. Pasensya ka la kuman, Larry. Awagan ka kumamot laang no madamdama. No daki jay hotel apag dagusak. Sige nga Rod, aganat ka lang dita. Bye. Larry, mabit lang. Ay, awanan. Sigurado ang nagpasugnudon kanyak ni Larry.
Kasangsangput mo lang din na minsan nga aldaw, nga mag-impake ka manin. Kasangay nga ni Sheena, kat kaya't naamapan kami kano di Boracay. Isurot ka kuma, nga madamot trabahom. Amok mo't adi mo kaya't ti agabsent iti trabahom. Valerie, nalipatan samotan nga dasawam. Diyak to pulos malipatan. Apay ko mamalipatak nga dasawa, kat ada ka akabalay ko. Kabalay na klangan, ngam kasal din ako nasawa. Larry, Mapankalatan iti sa di naman na kahit mo apapanan. Kalpasan na. Agawid ka no kay kayat mo. amo mo ta dyan makaid na dakla ang diti balay. Kunak man no kabala mabaliwan ti taray ti biyag mo, itatag-asawatan. Ha? Sipod nagkalay sa ta. Awan pa'y na kumpleto ang makabulan na panagden nata. Takanayon nga adda ti papanam. Kalpasan na. Agawid kalatan no kay kayat mo. Sorry, Larry. Ay, diya ka mo no. Nailawan ka lang ang nakikalay sa kanya. Sige, mapan kan iti sa di naman na kahit mapapanan. No dahi tati makaparagsakken ka. Larey, agawid ka na anak ko. Ang mga nusimang putan ni Valerie. Oray na sumangpet. Sigurado pumanamot lang da dagos. Sana makapagbagay di balay. Saan ang nasayati mapaspasama kiti estado yaw. Iso apagsaritaan nyo anay bagda itaw. Saan nyo abaybay an adumakkel ti parikot yaw. Aramidak mo ti amin nanang. Kanayon nga awatak ni Valerie. Ngam siguro saan nga asawa ti kasapulan na. Nailawan lang ang nakikalay sa kanyak. Barkada ken paspasyar ti makaparagsak ken kuana. Sana ti panagdenami kasagasawa. Basta pagsaritaan nyo anaimbag no anya ti kasayatan nga ramiden yaw. Sayang ti relasyon nyo kas agasawa. Numadadaol gapo iti panagsupaday dagiti kayat ken kababalin yaw. Nanang, Sigudon nga amom akasta ni Valerie ding kasarmaw. Iso apawada umpay nga ron ti pan nakaawat mo anak ko. Tabaring no agbaliw tumot laeng. kasta mo ti raramidak nanang. Ngam nagmadilang tiriknak. Takas lang napatpatag nga amang dagiti sigod nga aramiden na idi palasang. Ngam siyak nga asawa na. Simang pat kagaya man, ngam di mo pa impakpaka mo kanya. Di na paawagan nga aday dyan ni nanang. Pasensya kan, Larry. Rumarak mo't lang amin, tay ayabanak ni Daddy. Ada ka no na patagapagsaritaan mi maipapan iti negosyo. Mabalin ka di agsarita tapay sakbero markamanen. Agsarita talangan no sa mang petak. Kano sumangpot ka? Inton maminsan nga aldaw? Inton na may alawas? Weno inton na may abulan? Diyak may baga, ta depende no anya ti paaramid ni Daddy kanyak. No kasta nga rod, agsarita tapay tinalapat sakbero marka. Makaoray mo't siguro ti ama iti oray 2 oras laeng. Anya kami ti pagsaritaan ta. Valerie, naragsak ka kaditi sidong ko. Weno, kay kayat mo ti agbyag nga awanak iti danam. Tapno awan ti pasalsali iti biyag mo. Ha? Anya ka din dahi tang ibagbagam, Larry. Marikriknak, adupay dagiti kayat mo nga ramidan. Isong ibagam laeng, nanya ti kayat mo mapasamak. Tapno maaramid mo pa dagiti kayat mo nga awan ti panaw-panawam. Kan subliam itanyaman na kanito akayat mo asubyan. Pasensya kan, Larry. Ngamtangay sikan tinangirwangan iti dayta saritaan. Aklonak. Sa anak pa'y gayam anak kasagana makiasawa. Wenno pa italikan ka. Anya! Sa anak-anak katagare iti daydana sao ni Valerie kanyak mangbianong. Ta sabali tininamnamak nga isungbat na kanyak. Ituloy ko nga rod dahito salaysay ko inton sumarunaw. Katagyaman ak unay kada kayo mangbukbukhal iti daytoy programa. Aging nga inton sumarunaw. Toy pagayam mau Larry. Padaanan, papagayam, ti pakabuklan, ti surat, bueno, pakasaritan nga, imbingla, hindi pagayam tayo, Larry. Dito'y palang programa tayo, Lovingly Yours, Bianong. Isagsagot kada kayo, ti Lady L Productions, kan Lady L Channel.
Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!